Pengawa malam hari tu upgrading nukar pedal. Pedal tu diasai ku bearing iya udah jai bisi sangkut-sangkut lebuh dipusin. Lalu agi deka tukar aku enggau pedal tu. Jenama M Peda. Diorder ari Shopee bebelas ringgit aja aluminium. Nama kebuah aku ditu ke bearing, bearing baru temu aku. Ditu bisi meda iya ngempu tajam-tajam tu. Nama ku nyebut tu nipple ke ditu. Banding enggau tu lebih tinggi agi. Saiz iya sama. Nyadi asai ku muka iya ba ditu sepana kena nombor 15. Ditu pun ulih dikena sepana nombor 15. Kiba kanan nemu ke ni. Pusing kiba. Thread nya. Saya ku muka iya ke kitu. Kada nak kitu. Uh, cut. Meda thread tu. Baka ke kitu ngikat. Ah, awak. Uji mesin siya. Mesin siya. Try and error. Nah, kan nyadi. Ya. Ini kita muka ya. Pedal tu tadi dipusin ya tu. Nitih ke pusin jam. Kenya muka. Terbalik tadi skru nut bolt selalu dikena. Okey. Uji kitu ti ulih masuk enda nemu. Harap ke thread tu sama. Ti peda ditu baka ke ulih masuk. Makin berat pia. Oh, salah pusing nya buka. Okey, thread dia sama. Tapi sebelum nya aku ka nyimpan grease. Grease, bukan grease. Jadi tok grease, multi purpose grease dia kena aku lagi. Okey, tu nama grease nya. Thread bentuk. Ini dengan video, video. Okey. Tulis ya ba thread dia nya baru kita ngikat ditu. Nama kebuah ngai ke bekarat. Taja pan aluminium tetap dijaga. Eh. Eh, salah balik baru. Oh ya. Inggris ningat berapa ringgit dibiar Shopee enggak? Eh, kat ya, pakai aku aja. Itu tarik. SB-nya tu kena megai ya, support ya. Yang kat kena kuat. Okey, sepiak tu udah. Kita peda kini gaya iya bepusing. Berat, sigi berat. Enda senang bepusin bisi friction tauka resistance nagang iya bepusin. Ti nguji bepusin bai laju baka tu. Nya tanda iya bisi resistance enda ulih bepusin lama. Laban tu empu bearing asai ku single bearing aja nadai madah. Bisi ke manah iya bisi tiga igi bearing dalam jadi lebih manah agi. Okey, sepiak tu udah, dah nya baru muai grease. Grease dalam tauka grease ba luar tu tadi. Video diambi sepiak aja. Okey, ba sepiak kanan empu pedal pun udah ditukar. Sepiak kiba tadi, tu dia aku meli warna mirah tapi mirah nadai stok. Ijau tu sebenarnya mirah, mirah enggau putih. Laban basikal pun warna mirah chelum. Nadai agi stok meli ja warna ijau. Nah nemu berapa lama tu nakal tan rega tu pun baru asai ke 14 ringgit 80 sen enda dah diskaun. Nguji dulu.